Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma, aguerúma peẽme pende programa, ñande programa hérava hína. Ka'ay ha Torah, hermano-kuéra Roet Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel guive, táva Fran, Itapúa, Paraguáipe, péina añemyangekóima ha puromyangekói ha ame'ẽvo peẽme peteĩ abrazo rompe espalda, ñañepyrũma ñande programa ko este día aragua jeýma hérava Ka'ay ha Torah, hermano-kuéra, edición número 228. Más 595 985 162 975. Péa ha'e ñane pumbyry ovegua, pe hesa kutukutu, pe hesa ñopyñopy, pende mba'yru mba'epu popegua, mba'yrupu ha'éma che. Ha'etéva hína ha pemboúva pene ñe'ẽ pumi, pene ñe'ẽ ñeporandu, pene ñe'ẽ jehai, ha'etéma hína. Ha péicha ñañombohováita jaha. Jareko día de ayuno, vigilia, oración, jareko consejería, pregunta y respuesta. Sí, jarekopaite hína. Envío de estudio. Ha péicha avei perukaséramo pende sedaka pene ñepytyvõmi. Javy'aitereíta avei péva ko númerope peñekomunika chendie. Oĩetéma ryke'y péicha jaha edición número 229 vio. 229 gua. Ha jepéa a las pintas, ya acelera jaha. Oĩetéma aguyjéke Roe Sergio ndéve ha ne familia-kuérape pejapoháre ko tembiapo ñande hína, pembouháre umi video'ikuéra ha pemoĩháre umi musiquita'i ha pemosarambiháre avei pe ñande programa Ka'ay ha Torá WhatsApp rupive, Telegram, entero grupo. Saludos cordiales a todos los grupos de Ka'ay ha Torá, a los administradores que reparten este audio. Fuerza, ánimo, gracias. Jaguémante enteroete apetã pende rovasa joaite. A todos los grupos de donde se escucha Ka'ay ha Torá, grupo Ka'ay ha Torá, grupos diferentes, pe japysakahápe péicha ñanduháre hína ára ha ára. Oĩetéma ryke'y péicha jaha ese Juan capítulo 3 verso 30 pe jeyta. Hendýpe 3:29, hendy, hendy. Sí, no estaba noimo'ãiva de acuerdo chendie. Pero péicha, anive jajoacusa la che ha'e la iglesia verdadera, ore la ore congregación, porque ñañatende porãve escritura porque ikatu lo mitã cualquier momento nañantende porãirõ ja'e cosa ja'e'ỹva. Bueno, este tremendo y nunca nadie nos enseñó que el apóstol Pablo hablaba a favor de la ley de Moisés. Siempre se nos dijo que hablaba en contra. Bueno, justamente por, eh, audio pasado. Yo no sé por qué se le acostumbró a, bueno, pues quizás pea problema de los miembros de la iglesia. Quizás no es tanto también del que predica. Mba'éicha nde eho la culto pe heraha la nde Biblia ha la este upe oabría la Biblia ha olee ha este oexplica ndéve peteĩ cosa ha nde la nde escritura-pe emaña ojorahápa la iñexplicación la oĩva peve. Ko ñande, ikatu ñande culpable ahí la jaha jaguapy nde cada ocho ha upe he'imía ñande versículo nde ja'abri. Amén, jaha jey ñande róga embum ñamombo pe ropero heladera ári, kochõguýpe. La nde Biblia he'ija upe. Ág̃a og̃uahẽ jey pe día de reunión enuhẽ pe enupã nupã ha eho jey. Mba'épe voi aprendéta la péicha. No, che. No. Ndéko igustovéva chéko aja avy'aiteĩa la che discipulokuéra areko ahí la upeichagua. La cada reunión ou he'ise ha péa péata mba'e he'ise. Mba'éreta péicha pastor. Péango che nantendéi péichako bueno, oĩ porã. Péa ha'e la toque. Quiere decir que oho, por lo menos oanaliza'imi olee'imi ra'e la. La eho ha ella eguapy oavri jeýma nde otro versículo nde nde esaipa jeýma. Mba'éta ha'e pe última reunión-pe ra'e oñeñe'ẽ ne congregación-pe? Eremi che? Mba'e oñeñe'ẽ ra'e última reunión ne congregación-pe? Nemandu'a pio? Ha que nderesarái? Sí, porque nde ejúi eanaliságui la oje'évagui. Ha péva la ñane maldita costumbre. Ha otro la amén, amén, amén y punto. Eanotávo la oje'éva upépe hína eraha voi ikuaderno'i ha péi eho nde rógape ejeporeka cierto-pa hína. Ekorroborárãvo, péichako he'i kuri. Así dijo. Eanota. Tal cosa, así dice la palabra he'i hína. Eanota. Ha péi eho eheka etopápa upéva. Porque heta oĩ la así dice la palabra-pe ha ombodeviapa la gente. Sí, péicha voi. Bueno. 30. Verso 30. Juan capítulo 3, verso 30. Ya opa potaitéma che komaña. Hemby ñandéve rie 6 versículo, vio. Sí. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Sí. 6 versículo de hemby ñande. Jepe jaikéta 4. Es necesario que él crezca pero que yo mengue. Es necesario que él crezca pero que yo mengue. El apóstol, perdón, el Juan el inmersor. A él le conviene crecer y a mí menguar, he'i Bim. Esa mía otra versión y este 30. Latinoamérica. Y es necesario que él crezca y que yo disminuya. Viene a ser la misma idea. ¿Sí? Iñimportanteve ha'e la el Mesías ra'e la este okakuaa. Ha pe iñimportanteve ha'e okakuaárõ ke la che akakuaa he'i. Oĩve tekotevẽ ha'e okakuaávo ha che tachivu'ỹ. Éike. Tachivu'ỹ. Tañiñi che uvei ke la ha'e. Tañiñi che uvei ke la ha'e. Tañiñi, tañiñi. Disminuir, ñiñi. Chivu, expresión que indica agrandarse. O también cuando se hace alguna algún panificado que expresa que tiene mucha levadura y se hincha bien el pan, ¿verdad? Pues esa, a ver, con la idea de agrandarse. Por la he'iséva entonces el apóstol Pablo, che tañiñi he'i. O sea que che la che ajapóva ndaha'éi oĩ iñimportanteteía hína. To, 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 toñiñi avei péva to, to, toguyjy de, de categoría. Ani okakuaáti, tomerma avei. Péro la ha'e ojapo la iñimportánte, upéva la ovúarã, upéva la okakuaárã. Aína apóstol, no apóstol Pablo, este es Juan el Bautista, Juan el Bautista la he'i upéva. Aleetei obra del apóstol Pablo, jambo apóstol Pablo pase mai. Bueno, sí, mba'e todos los días lo bombardeaba arekóa de Pablo péa, Pablo amóa, Pablo péa la oĩ dos Pablo oĩ, oĩ la Pablo oinventa va'ekue la cristiano kuéra ha oĩ la Pablo de realmente el que conoció al Mesías. Bueno, qué importante es allá la Juan el Bautista la ontende por lo menos ha'e la noñemyakate'ỹi la ministerio-re, noñemyakate'ỹi la llamado-re, ha'e oikuaa moõ peẽpa la ovale la itrabajo ha ma'erãpa ou. Hasta, hasta el Mesías era su misión. hasta el Mesías. Ha'e nde'íri chupekuéra, Bueno, pejemomombyrymbyryna chugui, anive peho upépe pehendu la he'íva, famoso la hakate'ỹmba la ovecháre ha ivare'a vare'áma chugui la ijovecha hína. Kapi'i pirukue, y no'õnguéntema ho'u hína. Ha ótro lado oĩ kapi'i rovyũ porã, y ro'ysã asy osẽva pe ykuágui, manantiálgui che compañero. Naciéntegui osẽ ha la ovecha'i ohose ho'u otanteanteáma upéva oúva. No, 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 ani ápe pepyta pe aja omongorapaite ha'e la kyhyjégui yo. Claro, entonces ehekána la pasto verde, ehekána la y ro'ysã he'uka la nde ovechápe, o sea, la palabra pura y verdadera, la doctrina pura y verdadera. Porque la orekóva la llamado, la orekóva la llamado a la verdad, upévango che compañero otopátante voi. Yahshua he'i, el que busca halla, he'i, el que golpea la puerta, se le abrirá, he'i. Upéva si es que la oiméva la ne congregación-pe oĩ oheka la verdad ha nde nderekói hína. Ha emongele'e ngele'e hína kapi'i pirukue, y no'õngue he'uka hína, no. Che amigo el apóstol, el, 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 el Juan del Bautista, he'i, bueno, por más de que ha'e ojapo porãmbaite la itrabajo, ha'e noñemyakate'ỹi álmare. Ya, bueno, che amigo, tokakuaa la ministerio, e'a. Claro voi, che ha'e voi peẽme voi, che ndaha'éi voi la ha'e voi la protagonista, che ojapóne dipasitomi. Ha peẽ che péva la che capacidad. Ha máiko he'i upéicha. He no, mái. Aipónengo oĩ peteĩ opredika, no, ha mba'épa aikoma, mba'e apohái upéva. Mba'e instituto-pe, mba'e cobertura-pe oreko. He. Máio la ijapóto, máio la orekóivo upéva personería jurídica. Orekóivo, máiko oavala chupe máva pastor-guio la ipastor principal, he'i la pinta che. Che te epredica hag̃ua tĩ verdad umi erekopáva oĩgui. Moĩko he'íva la Biblia. No, péicha no oĩta. O sea, che nde eavríta eñe'ẽta WhatsApp-pe ha eleéta algo de la Biblia, por lo menos nde erekoparã oĩ umíagui. Che diablo. Está bien, amo la orden, pe amo la, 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 pero no, tampoco la, al extremo la, eh. ¿Te importa si quién es su cobertura o te importa si lo que dice es de la Biblia? Péva la tema. Háte che porandusénte. Juan el Bautista, bueno, ya toca cuál, amigo, está, que crezca, hasta que vaya. Che, bueno, interesantevéima la che diligencia, ya acumplíma, che, ápe ag̃uahẽ. Péva che la arekóva ame'ẽma peẽme ha ápe ja japyta. Ha che amigo amo rekove, tapeho chupe. Eh. Porque la che ajapóva la ápe nemoĩ. Mba'e he'ise péva? Todo lo que, lo que están trabajando en favor de la verdad bíblica y si dieron su conocimiento o aparecema alguien orekove conocimiento, orekove revelaciones, está más preparado, bueno, che amigo, pehóna pe aprendeve guive. Chéngo péa péaguima ndaikatúi. Ápe che og̃uahẽ, ha la nde trabajo gua'u ndovalevéima. Gua'u que el trabajo de Juan el Bautista ya no sirvió más. No, claro que sirvió en su momento. Ante la nde trabajo siempre ovale. La rejapóva con fe, con sinceridad y con verdad. Siempre va a servir. No es que porque no, ya nde, nde, a la pinta ya. O aparecéma otro ha upéva orekove más preparación, más capacidad, no nde ejokopáta porque aníke. No, si se quiere ir, mba'e rejapóta, no, no me'ẽvéima la nde. Nderekovéima ko eme'ẽ arã, ya que se vayan, que se alimenten. Ehónte hapykuéri ahí ñaalimentave. Ñamboyjymimi la ñande orgullo jajepoimimi la ka'aju ári lo mitã. Ani ág̃ante ho'a la ñande oity lo mitã la ñande ka'aju ho'a ñande ári. Vai vaivéta. O si no, jajeprepara, ja, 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 jajecapacita, ja, por el amor al reino y a las ovejas, ja, jaheka la verdad hasta el último, jaescudriña. Cada que ou pe ovecha, todo esto recibí algo bueno, algo puro, algo que le llene, le satisfaga, que está en la escritura. Ollenáva chupe la ijespíritu, la hi'alma, la ollenáva chupe la igozo. Ñamba'apóramo ñande ovecha, mba'éicha. Sino oĩ otro pastor rechami orekóta upéva ha mba'e ijapóta. Tremendo. Bueno, me gusta el, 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 la actitud de este varón. Ápe og̃uahẽ che ha ja tokakuaa ha'e. O sea, mi otro ko oimo'ã Juan ombyaíta chugui hína la. No, mba'éiko pehóta peẽ upéva apykuéi, mba'éiko pehóta, no, upévago no, ndaha'éi ñande rehegua, upévago no, ne, ne, upévago no, nde'iriete ha'e upéva, nada que ver. Es necesario que la persona se le acerquen mucho más a él. Upéva más o menos peteĩ, ja'e pe la más o menos la he'iséva pe idea, la Juan, Juan ñe'ẽpe. Che sa'i gua'e ja'e hína ko parafrase, parafrase. Oĩve tekotevẽ umi yvyporakuéra oñembojávo chupe, que la ou chéve ko'ag̃aitéramo. Katu ha'e ningo pe Jahue Ñandejára remimbou, Salvador. Ha la che okorrespondéva, che ja ajapóma. Ndouvéiramo yvyporakuéra che, che rendápe, péva ja ndaha'evéima chéve g̃uarã mba'e vai tuicha. Pórke ha'e la okakuaa ndaha'éi che. Latamína. Jepy'apy che la ndouvéi oĩta che ndachesegivéitamo, ndachedisipulovéitamo. Otoho chupe, que él crezca. Él tiene la verdad. Él es. Ahí che. Latamína che ko ah, tremendo. Estos son, estas son palabras realmente de humildad. Palabra de humildad ya. Emañamos pe 31 pe, el que de arriba viene es sobre todo, he'i. El que es de la tierra es terrenal y cosas terrenales habla. El que viene del cielo es sobre todo. Eguatamína che. Eh? Ha ko'ág̃a ou peteĩ problema re aja, amoite oĩ pende re'akue Yahshua rehe, ha ko'ág̃a oporobautisa hína, ojapo oho hetáma chupe la ojebautisa, ke péva ke amóa obautisa hérape guarara, guarara. Ha nombyaíri ha'e, no nde tokakuaa ha'e, porque la ha'e ojapóva ou yvágagui. Péva ja'éma ko kueheve jakomentágui, el bautismo que él está haciendo en su nombre, ese viene del cielo, he'i chupe. Pe autoridad ha'e orekóva ha umi kósa ha'e ojapóva, umíva ndaha'éi yvypóra ojapóva. No, péva ko kuimba'e, péva ko yvypóra apytépe oĩva hína, péva ko Salvador, ko Mesías, péva pe orden ha upe poder orekóva ou yvágagui. Yahweh ome'ẽ chupe. Ndaipóri omba'e chupe. Si un profeta lo dice, ha Juan, Juan ko profeta. Ha'e he'i, No, che, che nambyaimo'ãi nde barro péva ko ojapóva. Celestial, ¿verdad? Ko, la forma que ellos están bautizando es correcto. Del cielo, esa, esa es la orden. O sea, guatamína la he'íva che. O sea que el bautismo siempre vamos a estar diciendo lo que la bautismo en el nombre o la inmersión Yahshua HaMashiach rérape es orden del cielo. Porque opáivo la comentario hína pues nde leérõ. Eh, amoite guivéma oiko la problema la eh, oiko kuri peteĩ discusión. Ha upéi katu ou oporandu Juánpe hikuái ke péva péicha amóva, ha'e oimo'ã ombyaipa chugui hikuái, no. Juan osẽ he'i chupekuéra, no, iporã, péva de arriba che amigo la ojapo. Ko'ág̃a he'i voi chupekuéra, ko'ág̃a he'i chupekuéra la esposa rehegua. Pe la esposa ojapóva hína pe, pe Mesías-ndi, la congregación ojapóva hína pe Mesías-ndi, upéva del cielo, esa es la esposa verdadera. Che iñamigo, él es el esposo, todo lo que él está haciendo y en su nombre se está haciendo, eso viene del cielo, che ndambyaipo'ãi. No, nda'ekói. Ha'e yvágagui ou ko'ã orden de barba. Outi misión reheve che no, che nambyaimo'ãi péa. Profeta, ha'e orreafirma la avei la origen del Mesías ha la origen de su misión. Moõpa oñepyrũ la imisión, moõipa ogueru la orden, ha moõguipa ou ñepyrũmby el Masías Yahoshua. Yvága violado. Ha la ijautoridad. La autoridad ha'e orekóva. Juan 16, 27, 28. Ñamañami Juan 16, 27. 28. Mba'épa he'i? Ave he'i, Yo salí de la presencia del Padre y he venido al mundo. Otra vez dejo el mundo y voy al Padre. Bárbaro. 27. Pues el Padre mismo los ama porque ustedes me han amado y han creído que yo he salido de la presencia de Elohim. Esa Yahshua oĩ he'i, upe rire Yahshua he'i la el profeta Juan he'i ave. Profeta Juan he'i no, ha'e la ou, ou amógui. Osẽ de la presencia del Padre ha ou ogueru ha la ojapóva guive ha la hérape ojejapóva guive de la presencia del Padre. Por eso digo, el bautismo en el nombre de Yahoshua viene de la presencia, orden del Padre. ¿Mm? Obedecer los mandamientos que enseñó el Mesías viene orden del Padre. Los mandamientos, las palabras que el Mesías habló y enseñó, viene del Padre. Iclaroitei oĩva. Reina Valera omboichaite he'i, pe algo vinchale. 16, 27, 16, 27 y 28. Pues el Padre mismo os ama porque vosotros me habéis amado y habéis creído que yo salí de Dios. Ahora, yo salí de... Péa ko expresión yo salí de Elohim se puede anexar con Hebreo 1.5 y Primera de Juan 5.1, ¿vio? Sí. Engendrado de parte ya. O sea, Yahshua fue creado por el Padre. Yahshua no es el Padre. El Padre, Yahweh ojapo chupe, ha'e osẽ Yahweh-gui. Pero ndaha'éi Yahweh, el Todopoderoso. Sencillo, vea. Ña pejekonfundipa jeýma hína. Entonces ha'e oĩ el apóstol, el, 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 el profeta Juan el Bautista, y bueno, viene de arriba, todo lo que hace, todo lo que enseña, es del Padre, amigo. Che pio mba'éicha che añeoponéta ko'ã. A 12 pekomprova hag̃ua jey péva ko versículo bíblico la che ha'éva peẽme Juan 12, 49, 50. Porque yo no he hablado por mi propia cuenta, el Padre que me envió, él me dio mandamiento de lo que he de decir y de lo que he de hablar. Che nañe'ẽi che propia cuenta-re. Papá chembou va'ekue, ha'e chembou. Quiere decir que el Padre le envía al Hijo, el Padre es otro, el Hijo es otro. ¿Verdad? Ha'e ome'ẽ che mandamiento he'i. Entonces, todo lo que el Mesías vino a enseñar, ha'évo he'i oĩ, yo no vine a anular los mandamientos he'i. Juan 5:17. Seguí ombo'e ha'e. ¿Mm? Ha péi he'i, Y sé que su mandamiento es vida eterna, así pues lo que yo hablo, lo hablo como el Padre me lo ha dicho. Juan 12:50. Su mandamiento es vida eterna. Péva piko máre ojoaju va'erã. Mateo 19, 16, 17, 18, ombo'e guare Yahshua-pe oporandúva guare chupe pe joven, pe ¿Qué tengo que hacer para ser salvo, para tener vida eterna? Cumple los mandamientos, he'i chupe Yahshua. Mba'e, ¿cuáles mandamientos? He'i chupe. Ha ocita chupe los 10. Quiere decir que la cumplimiento del mandamiento he'iháicha ave, siempre ogueru vida eterna. Tiene que ver con la salvación también. Porque la desobediencia, no cumplir los mandamientos es desobediencia, es pecado. Y el que permanece en desobediencia y en pecado está destituido de la gloria de Yahweh. Romanos 3:23. Por cuanto todos pecaron, están destituidos de la gloria de Yahweh. Ya, Así es que llano y profundo a la vez. Entonces, Juan oaclara, sí, ojo, así que el profeta Juan he'i, no, ndaha'éi la umi otro judiokuéra he'iháicha, péa nokorrespondeiha, péa ndaha'eiha el Mesías, péa peteĩ profeta reínte, péa peteĩ maestro'i reínte, no, péa la ivenida es de allá. No como cualquier profeta humano que nacieron y fueron ungidos, tiene más autoridad porque él viene de allá, salió del Padre. Esa es la diferencia. Bueno. 30 y... Bueno, la 32 he'i voi. Y lo que vio y oyó. Habla del Mesías. Esto testifica y nadie recibe su testimonio. La ohecha'akue ha orrecibi'akue. Péango ou ha'e omombe'u ha mave ndorecibi. Angeténgo alee peẽme Juan 12, 49, 50. Mávio ha'e oobedecese'akue chupe ndahetái naentéroi mandamiento. ¿Por qué los fariseos, los saduceos, los maestros de la ley no aceptaron la enseñanza del Mesías en su totalidad? Porque acá oreko la doctrina de hombre, la ley talmúdica, la ley, la itakanó, o sea, las tradiciones de los padres, o sea, la ley de los judíos. Ha ombojoaju hikuái upéva la ley de Moisés ha ombopohýi la mandamiento. No, nde. Ha'e Yahshua ou he'i chupekuéra, no, péago péicha. Ha peẽngo pe he'i oĩngo penderehe Yahweh, a través de un profeta. Vosotros me honráis de labios para afuera, pero su corazón está lejos de mí. En vano me honran, porque ustedes cumplen mandamiento de hombre y no mi mandamiento. Ah, bueno. No, he'i hikuái. Oréko según la ley jára, oréko la... Ni aún así. Pero hubo muchos, no todos, pero unos cuantos que aceptaron entre ya José Arimatea, Diomario, otro era, Nicodemo, Nicodemo y algunos otros que eran dirigentes de alguna sinagoga. ¿Entendés? Y pero ko'ápe hu'ãpe oĩva hapópe oĩva hína pe templo-pe ko'ã algo, usted tiene que saber que los sacerdotes de ese tiempo, en tiempo del Mesías, no eran levitas. O sea, no estaban los sacerdotes, no ni la pa'i guasukuéra oĩarã ordenado por Yahweh según la ley, sino oĩ usurpadores la oĩ hague. Estaban los bueno, se consideraban también levitas ya, pero no eran lo que tenían que estar en el cargo de sacerdocio, que eran los saduceos. Los saduceos. Ha'ekuéra he'i, ha'ekuéra he'i ijehe que, bueno, ha'ekuéra descendiente avei allá. Pero icorruptoiterei, icorruptoiterei, injusticia, corrupción, imafiosoiterei. Onegociaiterei la umi romano-ndi políticamente, nambrena onegociai. Estaban en negocios turbios, para pe Yahshua oguare otumbapa oike pe templo-pe he'i pejapo che ru róga y casa de negocio, y también se refería a los sumos sacerdotes que eran saduceos, que no eran descendientes directos de no tenían orden directo de sacerdocio por la ley, sino que ellos entraron en el sacerdocio mbaretépe. Bueno, upearã jaleimiára historia, el Macabeo tiempo-pe. Upévape Macabeo tiempo-pe ha'ekuéra ogana va'ekue omosẽmba va'ekue umi griego-kuéra guive Israel-gui. Ha este ojupi la umi en el reinado ojupi la Macabeo-kuéra, que no era de la tribu de Judá. Pillaba. Ha la umi sacerdote original levita que estaba en ese tiempo, antes del Mesías, ojupi va'ekue en el poder, en el reinado, los que se subieron en el reinado en tiempo de Macabeo eran, no eran de la tribu de, de David, de, de Judá. Ha la rey en Israel tiene que ser del linaje de David, de la tribu de Judá, según la ley allá. Pero los macabeos no eran. Ha umi mba'éicha piko sacerdote originales oĩakue en el templo ndoaceptái la upéva upe upe reinado kuri. Ha upévare umi macabeo omosẽmba umi umi levitakuérape. Ha omoĩ umi ko'ã saduceo-kuérape. Ha upégui oñepyrũ ha'ekuéra la ogoberna la en el templo. Ikorruptovékena hikuái che compañero. Ya no eran más los sacerdotes originales de la casta de la, de, de la, de, de la linaje puro, sino ya oñekorrompéma. Bueno, y Yahshua opa umi tiempo-pe oikuaapa umi. Y bueno, entonces siempre hubo problemas. Entonces Juan el Bautista he'i chupekuéra, bueno, ko Yahshua ko hubo ome'ẽti testimonio verdadero ogueru del cielo. Entonces, los saduceos no aceptaban esto. Los fariseos tampoco aceptaban de lo que decían Yahshua. Los fariseos eran también eran eh, maestros. Ellos se, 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 se asociaban, se agrupaban, formaban su grupo. Y ellos, eh, aunque eh, había fariseos de distintas escuelas en ese tiempo. Ellos. Como la escuela de Torah. Famoso escuela de Hillel ha Shammai, pe Siempre oĩ discusión entre ha'ekuéra avei noñontendéi. Y los fariseos tampoco estaban en favor del Mesías porque el Mesías ogueru peteĩ mandamiento ointerpreta la mandamiento puro con el, el, el Espíritu Santo. Umi otro ma'ete ndorekói la Espíritu Santo. El saduceo mucha gracia. Ha'ekuéra negocio plata la gusta Negocia hikuái la sacerdocio umíva. Ojalia Roma ndia tirõ'ysã. Tirõ'ysã'i. Pilla voi. Nokonvenío voi chupekuéra, lo, apiamo último fariseo-kuéra upéicha ndéma la ja ojagua ndéma hikuái Roma-pe ahí cualquier cosa con tal de que omantene la icargo hikuái, lastimosamente. Ya lo espiritual legalmente establecido ya poco importaba. En ese ambiente estaba el Mesías luchando por purificar la doctrina otra vez era, la Torah, las raíces hebraicas, las sendas antiguas. Interesante. Bueno, pero muchos no recibieron de lo que te, ese testimonio real. Que te leer Juan 12, 49, 50. Dice, el mandamiento ayuda ñe'ẽ ese mandamiento, la palabra ayuda esa palabra. A mí a la testimonio. Hasta hoy es así, amigo. Hay escuelas, hay seminarios, hay congregaciones, universidades que rechazan los mandamientos, rechazan la verdad que el Mesías enseñó, malinterpretan. Lo mismo, el mismo sistema, Yahshua. Solo que no es judío, sino que el mismo de ahí, como que mi judío, pues, de cada uno arma la escuela y pues, o interpreta y ve la Torah. Cada escuela ahora escuela interpretación, pero Yahshua hubo la interpretación correcta. Solamente los discípulos del Mesías, ojo, tenían la interpretación correcta de la palabra, o la palabra de Elohim, o la Torah, o el Pentateuco, o la ley de Moisés. Porque el Mesías estaba inspirado y él enseñaba a sus discípulos. Los otros no tenían esa clase de maestro. Aunque eran valen y vale, la Biblia entero, en ese tiempo existían los 5 primeros libros, los libros proféticos, Proverbios, Salmos, pero el Nuevo Testamento no hay por ahí. Pero el Mesías, con la luz del Espíritu Santo, interpretaba bien el Antiguo Testamento, interpretaba bien la Torah, la ley, los libros proféticos, y así le enseñaba a sus discípulos. Mba'e apóstol Pablo. Apóstol Pablo recibiría el bautismo en el nombre de Yahshua. Ha upéi Hechos 22, 16 digo, ha upéi orrecibi la Espíritu Santo ojeavri chupe upépe oñeme'ẽ en cuenta, bueno, che, la Torah pura la ambo'e ra'e ndaha'éi umi leyes de los judíos, ndaha'éi umi leyes rabínicas, ndaha'éi la Talmud. ¿Eh? Umíva basura ra'e. Y bueno, y ahí está. Solamente los que eran discípulos del Mesías, los escogidos del Mesías, tenían la interpretación correcta de la Escritura. Allá, es importante jasegi umi umi escrito ha jaheka la forma más original ikatu hag̃uáicha jareko la correcta interpretación ñande ahí, pono japiaitei. Oĩma oĩva. Bueno, sí, Juan el Bautista oñe'ẽ el testimonio que el Mesías gueru de, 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 del cielo de parte del Padre. Ya, ya compartimos upéva Juan 12, 49, 50. Ha Jesús oñe'ẽ de esos testimonios que es todo lo que el Padre le, le ordenó decir, le ordenó enseñar. Mm. Oĩetéma reke, upéicha ñamog̃uahẽ jeýma ijapýpe ñane rembiapo ko áragua. Sí, ñag̃uahẽma al final de un programa más. Agradecido a todos por estar allí escuchando. Japysakápe peime hína. Ha pembou haguére pende ñeporandu'ikuéra, peñatõi ñatõi pende pumbyry popegua, pehesakutukutu. Eh, ha aguyjéke. Aguyjéke umi oorávape avei che favorpe, che salúde, che familiare. Ha jaha hese lo mitã. Katuhápe jaháta che jague'ihápe vaca. Oĩetéma lo mitã. Aguyje, jajotopáta ko'ẽrõ ñane programa héra hínave. Ka'ay ha toralo, hermano kuéra Robert Emilio Vázquez, os despedimos pendegui. Ha'évo peẽme hasta mañana. Shalom, bendiciones.